Böğürtlen toplamak kolay iş sanıyordum. Meğer diken koleksiyonu yapmakmış. Ellerim çizildi, kollarım imza doldu ama pes etmedim. Her böğürtleni toplarken bu reçel var ya efsane olacak diye kendi kendime motive oldum. Eve gelip böğürtlenleri yıkadım, şekerlerini ekledim ve ocağın altını yaktım. Kaynarken mutfak sadece böğürtlen kokusu değil, aynı zamanda yaz mevsiminin bütün neşesine boğuldu. Sonuç mu? Kavanozlar doldu, midem bayram etti ve anladım ki her çizik tatlı bir kaşığın bedeliymiş meğersem.